Mayapayabak po kaya kayungan, iyabetala po king kaya katamong panalangin, ding makatuking intentions, birthday Thanksgiving, Lydia Canlas, Lydia Borgonyo, at Lydia Canda. Special intention ng Chito and Winda Reyes. Speedy recovery ng Mirna Flores, Rosemary Manalang, at Alma Nogot. Para karing kaladwadari, Domingo Sr., Cecilia, Simeon, Fernando, Bernardo Sr., Flora, Crescencia, Magno, Jesus, Ana, Avelino, Renel, Franklin, at Estela. Talakad tapo para king dalit a pamukla. Kinaginingin pa ang puning anak, ang puning banal Espiritu. Amen. Ang grasya ni ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ni banal Espiritu, mantabay kaya kahingan. At keka antimorin. Mayapayabak po. Mayapayabak po ang. Umpisa na naman ng trabaho para sa mga regular na workers. No? Kaya pagdasal po natin, lahat ng mga ngayon magsisimula naman ng trabaho at yung mga naghahanap ng trabaho sa panahon nito ng pandemya. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, ding kasalanan tamo, anyaran tapa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, ikay mamarusa, karing huwad a propeta, Ginoo pakalulo. Gino pakalulo. Ginoo, ikay babye pamangan, at sikanan king tao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, ikay panibatan di nga mano, ringke kang talapanaral, Ginoo pakalulo. Gino pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king pamibangon mo, king kakanganak, ing kamatayan, bait na, ing bayong bie, ing pamaylasang pibatana, binalik na ing kapanayan, ning misa kabayato, kapilan man sana, enakayasilo ning pamikasala, karingalang laman na pangako ning lilipas sa tula. Parati kaya sanang kayagom mo, ban mi pabanala ning tula mi, at mangungam bie ing lugod mi. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat,
King libro ning propeta Eremias. King banwa mo ring ita, king kalimanang bulan ning kapatabanwa ng pamagaring Sedekias. Ing propeta ay bat king balenang Gibeon. Iananyas ay anak ng Asur. Migsalitaya kanako king templo. King durungutanda ring pari at ding tao, sinabi na kanako, king ginong mayupaya, ing Diyos ning Israel, sinabi na, wekasan ko na ing upaya ning ari ning Babilonya. Kilub ning adwang banwa, ibalik ko la keting lugalayti, ring sablang kasangkapa ning templo, akinwana, at delang Nebuchadnezzar, king Babilonya. Ibalik kya naman ning ari ning Uda, Ioakim, ay anak ng Ioakim, kambera ding sablang may bihag, Amidala, king Babilonya. Paklian ko la ingupaya ning ari ning Babilonya. Ako ing ginu yaing magsalita. Kanita king durungotan daring pari at ding sablang taong pakatalakad kilub ning templo. Sinabi ko kang Ananias, masanting sana daptanan ning ginu iti. Tunay pinsanang gawa ng tutu, ingke kang ula at ibalik ibat Babilonya, ring sablang kasangkapa ning templo at ding sablang tao amidalang bihag. Dapot makiramdam ka king kanakong sabiyan at karing tao. Ding propetang migsalita king milabas sa panahon, bayo ko dinatang at ika antimurin. Inulara king inggera, danop at salot, datang karing dakal abansa at karing mga upayang kayarian. Dapot ing propetang ulan na ning kapayapan, malyari among makilalang tunay propetang tubod na ning ginu, nung ingulana maging tutu. Kanita, lekoning Ananias ing paud ay atyu king batal na. Pikline at pemirasong malati at ngana king durungotan daring sablang tao. Sinabi ning Ginoo king makanyaneng paklian ing paud, abinili ng aring Nebuchadnezzar, karing batal daring sablang bansa, at daptanay ti, kilub ning adwang banwa. Kanita, meko na ako. Mapilan mong panahon kay bat nanita, sinabi na kanako ning Ginoo, king puntalan kay Ananias, at sabihan ko kaya, sinabi ning Ginoo king malyarimeng apakli ing paud adutong. Dapot palitanay ti king paud abakal. Ing Ginong mayupaya ing Diyos ning Israel. Sinabi na king mibili ang paud abakal kareting sablang bansa at king suyuan de yaring Nebuchadnezzar ning Babilonya. Asabi na naman ning Ginoo, king pasiwa nala, kang Nebuchadnezzar, pati na ring mga liyap ay animal. Sinabi ko kanita iti, kang Ananias, at nga kong tinuglong. Ananias, makiramdam ka. Nakatinubod ning Ginoo, at pepaniwalan mula reting tao, king katutuan, inyay tabi na kamismo ning Ginoo. Bayo ya pa mapupus iting banwa, mateka, uling inudyukan mula ring tao, ban magreberdira laban king Ginoo. At neteya Ananias, king banwa muring ita, king kapitong banwa.
Amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Kaku iturumula ring kekang tuntunan o Ginoo. Kaku iturumula ring kang tuntunan o Ginoo. Ing maliliko emo sapain tulutan. King mit mong kalam, kaku turumong kekang kautusan. Saupan mo kong manyabi, king katutuan, king kapilan paman. Uling manalig ko, karing kekang kayatulan. Kaku iturumula ring kang Nan tuntunan o o Ginoo. Diatang makitakot at gagalang keka, lumapit la kanako. Lumapit la ring sablang makibalo, karing kautusan mo. Sana, ganap ko lang ato paranding kekang kautusan. Bakong emi pakarine, nune, kamtan ko ing tagumpe. Kaku iturumula ring kang tuntunan o Ginoo. Abatan da ko man ring taong marawak, barakong paten. Dapot din kekang kautusan, kakulang pibule-bulayan. Eko lakelingwan din kekang tuntunan, uling ika mismo, ing kakong talaturo. Kaku iturumula ring kang tuntunan o Ginoo. Parangalantaya po ing mayap a balita. Emo bukod king tinapeya mabibiyeng tao, nune king balang amanong manibatan, king asbok ning Ginoo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka antimorin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Inyang dindam ng Yesus, siting balita, dikil king kamatayan ng Juan Bautista. Sinakayang bangka at may kuya kitang lugal ita. Mintaya kimetong at tahimik kalugal, anong nguya makapagdili-dili. Dapat abalitan da rin tao iti, at iba't karing mialiwang balen, rinakad lang tino kikaya. Inyang kuldasya, king bangka Yesus, igit na laring tutong dakala tao. Mayroon siya karela, at pepakayapa na laring masakit. Inyang mabibengi na, lepitan da rin kayang alagad, ngara kaya, may kailangan ng lugar iti, at mabibengi na. Palakwan nyo na rin tao, balang munta, karing lapit-lapit ta baryo. Ban makasarilang apanganda? Kailangan ning makula, nga nang may kibat esos. Ikay mismo, di na nyo lang apanganda. Dapat ngarang sinabi kaya, lima lamang tinapit at wangasan ding daralami. Idaray lakini nga nang esos. Te palaklukan nala king dikut ding tao, kinuha na ring limang tinapit at wangasan. Tinalangay banwa at pasalamat sa King Diyos. Pemiraso na rin tinape at inutos na karing alagad king pamyadala karing tao. Mengan langan ding sabla at kinabsila. Tinipon dala ring alagad ding mengatagan at may katipon lang 12 kaing. Karing pira-pirasong tinape. Ating 5,000 karing lalaking mengan, bukod pa karing babay, ampong karing anak. Ning mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ito rin po yung binasa natin kahapon, no? Nagsimba po ba kayo kahapon?
na same gospel. Anyway po, alam niyo po, pag pumupunta ako sa mga may sakit, no, pinapatawag kami para ipagdasal yung mga may sakit. Tapos kung pinagdasal, sasabihin ng mga kamag-anak, oh, lalakas ka na niyan, gagaling ka na niyan. Kung minsan parang naaasiwa po ako sa ganon, na parang pag pinagdasal namin, talagang gagaling na at lalakas, magbabalik ang kalusugan. Kasi kung minsan alam ko, sa sarili ko, na grabe ng sitwasyon ng pasyente. No. Kaya pag ganon, kinakausap ko yung pamilya na maghanda-handa na kasi mukhang mamamaalam na ang may sakit. No. Ang hirap po yung tapatan mo yung mga ganong pamilya na ang mahal sa buhay pauwi na. Yung pwedeng gawin, yung iba, parang nagbibigay ng false hopes. No? Yung na ito'y manunumbalik ang dating lakas. No? Pero pag titignan mo yung sitwasyon niya, tapos scientific analysis, at sinasabi ng doktor na ganyan, ika nga, parang milagro na lang para gumaling. No? At sa ating pong mga Pilipino, kung minsan ayaw nating marinig yung katotohanan, iniiwasan nating marinig yung totoo kasi nasasaktan tayo. Hindi tayo handa. Pero kailangan po kung minsan marinig ang totoo. Gaano man ito kasakit o hindi man natin ito handang harapin at tanggapin. Pero kailangan ay may pahayag yan na hindi tayo pwedeng magbigay ng mga false hopes. No? Kailangan bilang Kristiyano, dala natin yung totoo. Ano? Hindi pwede yung huwad na katotohanan. Huwad na pag-asa. Kailangan totoong may pag-asa at totoong mensahe. Ito pong ating unang pagbasa. Ito, nagkasama ang dalawang propeta, si Jeremias at saka si propeta Hananias. At si Hananias ang nagsasalita dun sa templo na sinasabi na darating na ang araw na magbabalik na yung mga Israelitang na-exile sa Babylonia. Mapuputol na ang kapangyarihan ni Nebuchadnezzar ng Babylonia. Ibabalik yung mga kinamkam na kayamanan ng Babylonia nang sakupin niya ang Israel. Ibabalik doon sa kanila. At maghahari ang kapayapaan, sabi ni Ananias. Pero si Jeremias po'y propeta din. Propeta din si Jeremias. At siya ang matinding, isang sa mga matitindi at magagaling na propeta ng Israel. Nung marinig niya, parang awkward sa kanya. Parang hindi siya mapakali. Parang para sa kanya, parang may mali ba yun? Ano? Pero ganun pa man, sumang-ay na lang kay Hananias. Amen, sabi niya, kung mangyayari yan, na magkakaroon ng kapayapaan, babalik dito yung mga Israelita, mga kapatid natin, at mapuputol na yung kapangyarihan ni Nebuchadnezzar. Pero ang sa pagkaalam ko, hindi kanya ang ipinahayag ng mga propetang ng una sa atin. Iba ang kanilang mensahe. Ito'y tungkol sa kapahamakan, tungkol sa pagpaparusa, ganyan. Kasi po yung ibang propeta, naghikayat ng pagsisisi, kung hindi, ganyan ang mangyayari sa inyo, ganyan. Kaya awkward kay Jeremias. Siguro,
hindi lang masabi-sabi ni Jeremias ng diretsahan dito kay Propeta Hananias na parang hindi galing sa Diyos ang mensahe mo. Parang hindi ganyan ang pinapaabot ni Yahweh. Pero ganun pa man, tahimik lang si Jeremias. At isang araw nga, yon, sinabi ni Yahweh kay Jeremias na kasinungalingan ang pinahayag ni Ananias. Hindi totoong mangyayari yon. At dahil siya nagdala ng kasinungalingan, siya ay mamamatay. At ito nga pong si Propeta Hananias ay namatay. At anong mensahe sa atin ito? Ibig sabihin, ang dadala ng kasinungalingan, ng wad na pag-asa, ito yung mga parang pagkukunwari lamang, na parang ang dalang mensahe parang galing sa Diyos, hindi naman galing sa Diyos. Parang dito sila ay tatanggap ng kaparusahan. Pero siyempre po ang malinaw na mensahe dito sa atin hindi tayo dapat paggamit o gamitin ang ating sarili na magdala ng at magpahayag ng hindi naman totoo. Nang magsalita ng may pag-asa pero sa totoo lang wala naman. Kailangan mahalaga yung maging prangka din. Diretsahan din. At alam niyo po, sa panahon ito ng pandemya, pwede tayong makarinig ng maraming ganyan. Meron para tayong makarinig ng mga false prophets na nagbibigay ng pag-asa. Pero meron din mga nagkakalat ng mga kasinungalingan, mga hindi totoo. Nakakatakot pag yung kasinungalingan ay lagi nating narinig, ika nga, dahil lagi narinig, nagiging totoo na. So, halimbawa, kung wala kayong alcohol for disinfectants, gamitin nyo lang kerosene at saka gas. Kung palagi po nating marinig yan, baka sa natin totoo na. Siyempre, yan po hindi totoo. Kaya dapat alerto rin tayo na sa ating mga narinig na ang mga iba ay mga huwad na katotohanan, huwad na mensahe. At kuminsan po, kasi gusto natin yung ganun yung mga huwad na mensahe. Halimbawa, sa mga nangangaral din, itaas niyo ang inyong mga wallet, magkakaroon ng pera yan. Mga kapatid, taas yung mga wallet nyo. At yan, pupunuin ng Diyos ng pera. Parang, okay, dalhin nyo yung passport, tatanggap na kayo ng trabaho abroad. Parang nakakaasiwa yung mga ganyan. So, dapat po alisto tayo sa mga bagay-bagay na baka hindi ito yung mensaheng galing sa Diyos. Baka ito'y gawa-gawa para makagawa ng pera ng ibang mga mangangaral. Pero para sa atin, miyadjaya king apong Ginoo. Hindi ko alam sa Tagalog Nakikita-Tagalog, miyadjaya king apong Ginoo. Inging papasyag na kalaraman ang pangaliwa naman talaga ing totoo. Amen. Ngayon po bilang mga Kristiyanong tagapag-atid ng katotohanan ng mensahe lamang ng Diyos sa ating kapwa, idulog natin sa Kanya ang ating mga kahilingan. Sasagot natin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami.
para ka ring pamuntok ng Santa Iglesia. Pagkapilitan da sanang maging karapat dapat la, ring sablang tatanggap, king katawan at dayaning Ginoo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pamuntok ding bansa, pagkapilitan do sanang saupan, ding ortelano, banketa, maging masagana yung karelang pupul, para ka ring karelang memalen, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring bansang daralan danop, ipapagmasabal la sana, ding sablang bansa, banketa, ringatin makabuklat lapalad, munye ka ring ala, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kay katangan, king kay katang pamipanuanan, king pamangan, at pamipasalamat kay batmengan. Yabe tala sana, ring sablang taong kayabe ning Diyos, king kayang pamaglalang, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngini po, duwanta mo yung sarilitang kapagnasan. Ipa, pepakan mo ring 5,000 lalaki, ading ay may bilang ababay anak, kapamilatan ding 5 tinapi, ampong adwangasan. Pagkaluban mo kaya sanang labis-labis, apamangan para karing keking katawan. Banking sika na nakeking akamtan, tapat da kang apagsilbian, sukad ning biyemi ketiking yato. Tiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo at ikantatay dalit para himpamagsadya ka ring ayin. Talakad tapo. Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sanig Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyu, king kay katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, ipagkalob mo yung iting ayin, king kaligaya ng kayang lagyu. Padalisayan na kami, at idalang palapit king bielanganga. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo. At kaya ka ang timorin. Yat nayo rin puso yo. Makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alanganga dobus mayupaya.
Dalangan ming meto yato, akekang babayo at parangalan, kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryanda kat pasalamatan, ding balayan na kekang binukod, at ding banalak parating kekang kayantabe. Ulinita ka berisab lang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yaing Ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa ting yato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, urinita pagparalampumi, papanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya kam. Pira sunat binyere, karing kayang disipulo nga nam, kunan niya itikongan at kanan niya. Itiin kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baningapunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiin kalis ng kanakong daya, hing daya ning bayi talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Datanyiti bilang kapigaganakan kanako. Talakad tapo. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan miyo pa, ing kamatay na pamanyabi na may biyaning anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yaking lugod. Kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman din kapatid ming pepaynawan at maninayang subing miye, ading sablang mayangon na biye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya be ring apostol, ading sablang santo, at inupad kay malumong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ang Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Ngayon manalain tangmit mong kapaniligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami at sukabanwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ipaminto ng lug mo, ketisulip antibanwa. Ing kakanan ni King Aldoldo, ibiyem mo kaya kami, King Aldo ngenin. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangin mo kaya paisawal kintokso, na naikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasopan ing kaya kang pakalulu,
parati kaming mikabos, king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Heso Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayang kayarian at ing kaipayan at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Na mo sana babalik dan, ing kaya kaming kasalanan, ing lawin ming kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan ming pambilugan, at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana, kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimorin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan kaya kingan. Kapayapan. Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami ing kapayapan, si Claude Tapo. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaos king hapunan ng kordero. Ginoo, yak matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may ngamano mo at kumayap na ako.
Karin pong kaya beming sisimba king live streaming, si Cloud Tamu ban pangadyan, ing dapat ay espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan at sakramento, kaluguran da ka, maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pauli na ning ngening penandit era ka tanggap king sakramento, ume ka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka, emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos sa ipami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal a tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring tao mi tutukan maninton panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan na tingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin nila retang miyawan na, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mulang alananggang kapainawan detang meyango na biye, pagkalam mo kaya kami ing grasya mo kaniting masakit a panawon, ban magobra kami para king ikakayap ding sablak, at ban makasawp kami karetang at syuking pamangailangan. Ipaniga po mi keka ing patukunangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti king kapamilataning ginuming Hesu Kristong anak mo, ang mabibye ang po mag-ari kambe mo, king kametunganing banale espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hinduning Diyos, emo sana pisawili ing aklis mi keka, king kaugulangan mi, nunebagpus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na birhen, Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Acacia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Talakad tapo. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kapilan man sana, eke magkulang babye kapuryan keka, para king kaganapan ng biye, at kaligtasan ng tao, ay pagkalub mo kaya kami ganiting Eucharistia. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kaya kayo. At kaya ka antimo rin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang totoo, ang iba, ang poning anak, ang poning banal na espiritu. Amen. May arining kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ini, luguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat King Diyos. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipo ng Diyos na kapiling lang. Dakal po salamat, Maya Pores Kakingan. Magandang araw po, maraming salamat. Ingat, mimingat kayo po,
palagi.